Фарнон бадзурӕд нӕ зынаргъ аивадуарзджытӕ. Хонӕм та уӕ нӕ радон равдыстмӕ. Нӕ абоны уазӕг дӕр у тынг курдиатджын. Фендзыстут ӕй уӕхӕдӕг чысыл фӕстӕдӕр. Стӕй ма базондзыстӕм нӕ уазӕгӕн йӕ царды сӕйрагдӕр хъуыддагӕн цы снысан кодта, уый тыххӕй бӕлвырддӕр. Сфӕлдыстад чи уарзы, ахӕм адӕймӕгтӕн сӕ удыконд дӕр ӕндӕрхуызон у. Елхотаг Реуазты Алан хӕрзӕрыгон лӕппуйӕ афтӕ бауарзта ирон аивад, ӕмӕ скъолайы фӕстӕ бацыд Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты училищемӕ. Каст ӕй фӕци, фӕлӕ уӕд рӕстӕг йӕхи кӕнон бацагуырдта, ӕмӕ Алан кусынмӕ бацыд милицӕмӕ. Ӕрмӕстдӕр 20 азы фӕстӕ Алан ногӕй йе ргом раздӕхта йӕ сӕйраг дӕсныйадмӕ. Реуазы фырт бирӕ азты кусы кӕстӕртимӕ йӕ райгуырӕн хъӕуы, ахуыр сӕ кӕны балалайкӕйӕ цӕгъдыныл. Йӕ хорз куысты тыххӕй Аланы схорзӕхджын кодтой бирӕ кады гӕххӕттытӕй. На слух вы должны настраивать. Потому что где-то интернета нет, кондор батарейка шпати, телефон. Цыппар азы йӕм цӕуын. Ӕз абон бонмӕ дӕр дӕн бузныг Реуазты Аланӕн, кӕй мӕ сахуыр кодта Бовайы кӕй цӕгъдын, уый. Алан Феликсович с огромной любовью к детям. Он, он горит своей работой, и дети, смотря тоже на него, зажглись. Йӕ професси тынг уарзы. Уарзы сывӕллӕтты дӕр. Уый ӕппӕт сывӕллӕттимӕ кусы зыбыты лӕвар. Ӕмӕ йын стыр бузныг ӕз мӕнӕ ныййарджыты номӕй зӕгъын. Стыр бузныг, Алан. Уый алцыдӕр уыдӕй йӕ, йӕ уд афтӕ уымӕ. Ӕз ацы гыццыл сывӕллӕтты нӕ ныууадздзынӕн, ӕз кусдзынӕн семӕ. И вот это очень все нравится, что Алан, как носитель осетинской культуры, прививает им красоту осетинских традиций. И спасибо ему за это большое. Папа у нас музыкальный товарищ. Музицирует он тоже часто дома, а мне иногда хочется, чтобы он что-то вот поделал вот физически, где-то там что-то подкрутил здесь. Он говорит, подожди, у меня тут новая мелодия, мне надо разучить. И я говорю, ну вот опять папа сел за балалайку, и наши все дела будут простаивать. Но в итоге это все выливается в такое в новое что-то интересное, и потом он несет это все к детям, они вместе это разучивают. Очень часто по вечерам мы устраиваем совместные концерты. Кто-то поет, кто-то играет, а кто-то танцует. Такое тоже у нас бывает. А, конечно, музыка объединяет. И частенько он меня просит что-то подобрать, второй голос какой-то нужно бывает ему. Алан, уыйбӕрц хъарм ныхӕстӕ, уарзон ныхӕстӕ фехъуыстам мӕнӕ нӕ сюжеты дӕу тыххӕй, сывӕллӕттӕй, ахуыргӕнджытӕй, сӕ ныййарджытӕй, мӕнӕ сывӕллӕтты ныййарджытӕй ӕмӕ диссаг. Ну, сын стыр бузныг. Уарзынц дӕ, аргъ дын кӕнынц. Ӕмӕ мах дӕр дын фыццаджыдӕр мӕнӕ нӕ ныхас райдиан кӕй тыххӕй бузныг зӕгъӕм. Мӕнӕ куыд иузӕрдион сты кӕцы гыццылтӕ, кӕмӕй бӕрӕг у, ды куыд зӕрдӕйӕ архайыс. Къорды тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр нӕ ныхас, ныр та уал мӕ фӕнды сӕрмагондӕй дӕхи тыххӕй, цӕмӕй аныхас кӕнӕм. Ер Елхотты ахуыргӕнгӕйӕ, скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ, ды фыццаг хатт фехъуыстай балалайкӕйы зӕлланг мыртӕ лӕппутӕй, нӕ? Кӕй ма бӕлвырддӕр дӕхӕдӕг радзур. Лӕппутӕй нӕ фехъуыстон, фӕлӕ ног азы бадтыстӕм нӕ хӕстӕджытӕм. Ӕмӕ нӕ хӕстӕджыты лӕппумӕ бадтис, ӕмӕ йын мӕ мады хо чи у, Фируза, уый йын афтӕ, Сережка ӕрба, Сережка хуыйны, Мирзахты Сережка. Еросы лӕппуйӕн бузныг никуы загъта, мӕнӕ мӕнӕ бузныг зӕгъын, Сережкин стыр бузныг. Кӕй мӕ сахуыр кодта цӕгъдын. Гъемӕ уый ӕрбахаста балалайкӕм, ацагъта. Ну, мӕ зӕрдӕ ныххауди, мӕ зӕгъын, уый фӕстӕ зӕгъын, Сережкӕ, зӕгъын, мӕ сахуыр кодта. Мӕ дам дӕ сахуыр кӕндзӕн, зӕгъын. Мама балхӕдта балалайкӕ, ӕмӕ зымӕгон ссыдтӕн фистӕгӕй сӕхимӕ, ӕмӕ уым изӕрыгон ӕрбадтыстӕм ӕмӕ афтӕ ахуыр кодта. Афтӕмӕй сахуыр дӕн. Уӕд диссаг нӕ, фӕндыр дӕр нӕ, гитарӕ дӕр нӕ, ӕндӕр инструмент дӕр ницы, фӕлӕ балалайкӕ нӕ. Мӕнӕ адӕймагы зӕрдӕйы мӕнӕ хӕринаг дӕр вӕрынц, нӕ? Мӕ иу хӕринаг дӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕнис, иннӕ нӕ. Ме рцӕмӕ афтӕ не зоны. Ну, дӕр зӕрдӕйы бахаудис балалайкӕ. Ӕмӕ уӕд фыццаг мелоди цавӕр уыди? Цавӕр мелоди сахуыр кодтай? Гъемӕ мӕнӕ мӕнӕ фыццаг цы базыдтон, нӕ, уымӕй фӕстӕмӕ ӕз дӕр афтӕ амонын сывӕллӕттӕн. Ис ӕндӕр ацӕгъдӕн, ӕндӕр, ӕндӕр мелодия дӕр райдайӕн ахуыр кӕн, фӕлӕ хомӕй райдайӕн. Эльбрус красавец. Его уыди дӕ фыццаг мелоди. Скъолайы фӕстӕ та бацыдтӕ училищемӕ, нӕ? Скъолайы фӕстӕ, нырма скъолайы куы ахуыр кодтон, уӕд ма уже Сережка, Сергей йӕ бон цы уый куы равдыста, цы зыдта, уый фӕстӕ бацыдтӕн дом культурӕмӕ. Уым та Сӕлбиты Барис, уымӕ дӕр йӕ сӕры бон Хуыцау бирӕ скӕнӕд Барисӕн, уым та мӕ уый ахуыр кодта, уый амыдта. Мӕ уже гыццыл фылдӕр базыдтон. Йӕ дом культурӕйы фӕстӕ та скъола куы фӕдӕн ахуыр, уӕд училищемӕ. Училище, СПТУ-йы фӕстӕ бацыдтӕн музыкальный училищемӕ. Махер Иосе адӕмимӕ кӕй ма ахуыр кодтай, абон дзы зындгонд музыканттӕ исчи хъуыстгонд у? Хъуыстгонд дзы уыдис, мӕнӕ Уарди, зӕгъгӕ, ахӕм коллектив уыдис. А ныр нал сты тынг курдиатджын Нал сты, нал, чызджытӕ? О, чызджытӕ, о, мӕ дзы уыдис, мӕнӕ мад однокурсницӕ, дӕр кӕй ахуыр кодтам, уый дзы уыди мӕнӕ Неля, Элла, Жанна, Уыдон уыдысты ахӕм ном хъуыст. Фӕлӕ ныххӕлиу сты, нал цагътой. Ӕмӕ ма сӕ ӕмбырд кодтон ӕмбырд. Кӕддӕр иумӕ бадтыстӕм ӕмӕ зӕгъын, афтӕ зын адӕмы зӕрдӕты ныххаудыстут ӕмӕ зӕгъын, цӕмӕн ныууагътат? Ногӕй зӕгъын райдайут. Тер чызджытӕй зӕгъыс, цӕуылнӕуал цӕгъдынц, зӕгъгӕ, ӕз та дӕумӕ загъд кӕнын. Ды бирӕ рӕстӕг ахуыр кодтай ацы инструментыл, дзӕбӕхӕй базыдтай, цы нӕ цагъдыл цӕгъдыс, мӕнмӕ гӕсгӕ алан ахӕм нӕй. Фӕлӕ сценӕмӕ та цӕуылнӕ рацыдтӕ, уый мӕм диссаг кӕсы. Йе нӕуӕдзӕм азты ӕмбарынӕй уӕд ахӕм рӕстӕг уыд, нӕ, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, дӕ професси дӕр уый тыххӕй аивтай, нӕ? Професси куыд рауадис, уый зоныс. Училище куы ахуыр кодтон, ахуыргонд фӕдӕн училище, мӕ куыст агуырдтон. Ӕмӕ РНМЦ-йы уӕд РНМЦ уыди республиканский методический центр. Мӕ дзы сылгоймагы ном ферох кодтон, цыма Зина хуындис. Мӕ уый бацагуырдта, ацагъта мӕ, зӕгъгӕ, баллайкӕ дам мӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Мӕ цагътон, цагътон семӕ, стӕй уӕд куыстмӕ зӕн ссарын хъуымӕ, зӕгъ, ӕцӕгӕн нал цӕудзӕн, зӕгъ, фадат нӕй. Мӕ дам дӕ кӕдӕм фӕнды куыстмӕ бацӕуын? Мӕ зӕгъ, мӕнӕ милицӕмӕ зӕгъын, хъавын бацӕуынмӕ, мӕ зӕгъ, нӕ уайы. Бынат цы зӕгъын нӕй. Ӕмӕ дын мын афтӕ, мӕ дам, уӕд мӕнӕ Сиккоевӕн дам йӕ бон у, Сослан Иванович, замминистр был. Мӕ зон куыд нӕ уызӕн замминистр. Ӕмӕ мӕ гордӕм бакодта. Мӕ афтӕмӕй милицийы кусын райдыдтон, уӕд ацы балайкӕй мын гыццыл ахицӕн стӕм. Уый 20 азы нӕ дӕргъы? 20 азы у. Алан, ӕмӕ мӕнӕ ӕртӕ дӕр куы зӕгъын аивад фӕстӕмӕ та дӕр бакодта йӕхимӕ нӕ ӕрбалвӕста. Ӕмӕ фӕстаг рӕстӕг афтӕ кӕмдӕрты дӕ ауыдтам сценӕйыл дӕр. Уый кӕимӕ сарӕзтай ахӕм музыкалон номертӕ? Сценӕмӕ мын Сослан Зуцевимӕ, фыццаг хатт йемӕ. Фӕлӕ уый фӕстӕ нал нал куыддӕр нӕ зон. Куыст, царды хабӕрттӕ мӕ ныкъкъуылымпы ис. Ныкъкъуылымпы дӕн. Хер мӕнӕ абон сӕрмагондӕй дзурӕм де сфӕлдыстад Хӕлан ӕмӕ нӕ аивадуарзджытӕн дӕр ахӕм лӕвар скӕнӕм ӕмӕ абон Сосланимӕ мӕнӕ кӕддӕр 10 азы размӕ иумӕ иумӕ куы ацагътат, Хеосы музыкалон номер гӕнӕн ис ӕмӕ йӕ сног кӕнат. Цӕуылнӕ? Ӕмӕ мӕнӕ абон балӕвар кӕнӕм нӕ аивадуарзджытӕм. Немӕ дӕ хорзӕхӕй хонӕм сценӕмӕ. Кафджытӕм дӕр нӕ бацыдтӕ? Кафджытӕм диссаг кӕсы. Никуы кафыдтӕн. Стӕй афтӕ бафиппайдтон, ӕмӕ тынг музыкалон дӕ, нӕ? Ӕмӕ ӕндӕр инструментыл нӕ сахуыр кодтай? Гитарӕйыл иу гыццыл, фӕлӕ дзы мӕнӕ ома дӕсны цагъд кӕнын афтӕ мӕ бон зӕгъын нӕу. Иу цалдӕр цагъды мӕ бон акӕнын. Фӕлӕ дзы мӕнӕ мӕхи раппӕлон, зӕгъгӕ, афтӕ уыйас дӕсныдзинад мӕм дзы нӕй. Тер аивады чи вӕййы, нӕ, уыдон мӕнӕ сюжеты дӕр загътам, бӕрӕг вӕййынц, бӕрӕг дарынц. Ер ды музыкӕйы уацары раджы бахаудтӕ, нӕ? Ӕмӕ ныртӕккӕ уӕддӕр, кӕд сценӕйыл нӕ вӕййыс, уӕддӕр архайыс, цӕмӕй ды цы зоныс, уыдон бацамонай иннӕ адӕмӕн дӕр. Ӕмӕ мӕнӕ дын ис интернеты ахӕм сайт дӕхицӕн ӕмӕ адӕмы ахуыр кӕныс кӕй фӕнды, нӕ? Уыдон лӕвар ахуыр кӕныс, цӕмӕй уыдон дӕр сахуыр уой балалайкӕйы цӕгъдын, нӕ? Ахуыр кӕнын. О, мӕ зӕрдӕмӕ та фӕцыд, хеум ис ӕндӕр адӕмы хӕттытӕ, нӕ? Ис. Мӕ хеудон дӕр ирон цӕгъдтытӕ бауарзтой, нӕ? Йе зӕгъӕм, уый мӕм диссаг фӕкӕсы алы хатт дӕр. Мӕн мӕм куы ныффыссынц YouTube-ы канал. Фылдӕрӕй фылдӕр кӕнынц, мӕнмӕ гӕсгӕ. Фылдӕрӕй фылдӕр дӕр кӕнынц, стӕй къаддӕрӕй къаддӕр. Чи сахуыр вӕййы, уый уже дарддӕр йӕхӕдӕг фӕархайы. Мӕ та чидӕр бафты, мӕ та уый райдайӕн ахуыр кӕн. Афтӕ. Фӕлӕ мӕм диссаг фӕкӕсы, куы ӕрбадзурынц, мӕнӕ фӕстаг рӕстӕджы ӕрбадзырдта уырыссаг, уырыссаг удмурт у. Мӕ размӕ мӕнӕ йӕ кой кодта мӕм студийы дӕр. Йе мӕм загъта, сахуыр дам кӕ, зӕгъгӕ. Мӕ йын бацамыдтон. Мӕ мын уый фӕстӕ ӕрбарвыста видео, ӕмӕ дзы ирон дӕр ма зарыди. Хъуыбады. Мӕ афтӕ дзӕбӕх азарыди, мӕ цыма ӕцӕгдӕр ирон лӕппу афтӕ сыгъдӕгӕй азарыдис. Стӕй ма Стамбулӕй дӕр, нӕ? Стамбулӕй уый... Уый та ирон у? Уый уырыссаг, уый дӕр уырыссаг у. Уый дӕр уырыссаг у? О, йе ном нал хъуыды кӕнын, Алексей хуындис мӕнмӕ гӕсгӕ. Уый та Стамбулы уыдис, экскурсийӕ цыдысты йӕ бинонтимӕ. Ӕмӕ уырдыгӕй куы рцыдис, уӕд Елхоты Елхотмӕ мӕм ӕрбацыди. Мӕ дам, мӕн ӕз дӕр лӕвӕрттӕ ӕрбаластон, мӕ дада ма мын дӕр цагъд бацамон, зӕгъ, ӕмӕ уым Елхоты иу гыццыл абадтыстӕм дон культурӕйы мидӕг, мӕ ном дӕр та ацамыдтон. цӕмӕй йӕ мондӕгтӕ суадза, ме афтӕ ме ӕрвыстон. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Алан, дӕуӕн рауадзын хъӕуы ахӕм методикон чиныг, афон у ахӕм чиныг саразын, уымӕн ӕмӕ истын дзы канд ирон цӕгъдтытӕ нӕ, фӕлӕ ма мӕнӕ нӕ сыхаг республикӕты цӕгъдтытӕ нӕ. Ес цӕцӕйнӕгтӕ дӕр, кӕсгон цӕгъдтытӕ дӕр. Дагестана, дагестайнаг. Дагестайнӕгтӕ дӕр дзы ис, фӕлӕ уыдон бирӕ не сты, иу-дыууӕ ӕвӕццӕгӕн. О, стӕй дын цы мӕнӕ уырыссаг цӕгъдтытӕ дӕр у. Уырыссаг цагъдмӕ уӕддӕр йӕ инструмент балалай кӕны, ӕмӕ уӕддӕр йӕ хӕстӕгдӕр ӕм уырыссаг цагъд у. Стӕй йӕ амонӕнтӕ чи сты, нӕ, мӕнӕ цӕмӕй дӕ дӕсныдзинад равдисай, уыдон иуылдӕр уырыссаг цагъдыл баст сты. Балалайкӕ матрешкӕимӕ у Уӕрӕсейы символ. Фӕлӕ диссаг, ацы хуымӕтӕг музыкалон инструмент у зындгонд ӕмӕ уарзон ӕппӕт бӕстӕты дӕр. Уӕрӕсейы ӕвддӕсӕм ӕнусы паддзахы бардзырдмӕ гӕсгӕ балалайкӕйыл цӕгъдын нӕ уагътой. Уынджы музыканттӕ, скъаморохтӕ, бардтӕ-иу паддзахы куысты хъӕнтӕ кӕй раргом кодтой, уый тыххӕй-иу сын йӕ фӕсдзӕуинтӕ сӕ уадынгӕрзтӕ басыгътой. Фӕлӕ уыцы паддзах амард, ӕмӕ та Уӕрӕсейы ногӕй фехъусӕн уыд балалайкӕйы зӕлланг хъӕлӕс. Раздӕр ыл цагътой хуымӕтӕг адӕм. Фӕлӕ ӕстдӕсӕм ӕнусы кӕрон зындгонд музыкант Василий Андреев балалайкӕ рахаста адӕм размӕ куыд концертон инструмент. Сарӕзта йын цалдӕр хуызы – альт, секунда, бас, контрабас. Уыдис ыл ацӕгъдӕн куыд хуымӕтӕг адӕмон мелодитӕ, афтӕ зындгонд классикты уацмыстӕ дӕр. Фӕстӕдӕр Андреев ӕрӕмбырд кодта, балалайкӕйыл цӕгъдын кӕй фӕнды, ахӕм адӕймӕгты къорд, рауад дзы ӕнӕхъӕн оркестр. Райдыдтой концерттӕ дӕттын Европӕйы, Америкӕйы, Хурыскӕсӕны бӕстӕты ӕмӕ диссаг, алы ран дӕр тынг цымыдисӕй хъуыстой уырыссаг балалайкӕмӕ. Нудӕсӕм ӕнусы паддзахы ӕфсады-иу алы салдатӕн дӕр радтой балалайкӕ, хӕстонты ныфс цӕмӕй фидардӕр уыдаид, уый тыххӕй. Абон дӕр балалайкӕ рохуаты нӕ баззад, суанг ма йын йӕхи бӕрӕгбон дӕр ис, июны дыууын ӕртыккӕгӕм бон. Тӕккӕ стырдӕр цыртдзӕвӕн та балалайкӕйӕн ис Хабаровскы, йӕ бӕрзӕнд у 12 метры, йӕ уӕз та дӕс тоннӕйы. Китайаг горӕт Харбины хицауадӕй 2014 азы лӕварӕн ӕрбаластой Уӕрӕсемӕ нӕ паддзахадимӕ хӕлар ахастыты нысанӕн. Уымӕ гӕсгӕ балалайкӕйӕн йӕ иннӕ фарс та фенӕн ис китайаг пипа. Уӕрӕсейы ныры дуджы зындгонд музыканттӕ дӕр сӕ курдиаты руаджы парахат кӕнынц ацы инструмент бирӕ бӕстӕты. Алан, мӕнӕ интернеты дын дӕ сайты федтон, аватарӕн дзы ис Андреевы къам, нӕ? Василий Андреев. Хер, ды та цы зоныс уыцы зындгонд музыканты тыххӕй ма? Андреевы тыххӕй? Андреев уыдис, мӕнӕ балалайкӕ хойраджы базыдтам мах ӕртӕккӕ, мӕнӕ ӕртӕккӕ куыд у. Стӕй йӕ амонӕнтӕ дӕр иууылдӕр сбӕрӕг кодта, скодта Андреев Налимовимӕ. Налимов та уыдис плотник, краснодеревщик. Мӕ йын бацыдис, мӕ дам, мӕнӕ мӕ зӕрдӕйы балалайкӕ скӕнын, ӕмӕ йын скодтой эскиз. Мӕнӕ ӕфсенаг ӕддӕ чи сты латтӕ, уыдон уыдысты жильнитӕ ӕмӕ цалдӕр йеддӕмӕ нӕ уыдысты. Там тӕккӕ полторы октавы, а тогда октавӕй къаддӕр. Ӕмӕ сӕ кодтой настройкӕ, уыдон мӕнӕ грифыл, хъӕдыл ракӕн-бакӕн сӕ кодтой. Настройкӕтӕ афтӕ уыдысты. Куыдтӕ йыл цагътой, тӕккӕ дис кӕну сӕ. Фӕлӕ ацы Андреевы руаджы та бынтон схорз и, нӕ, ацы инструмент. Уже он профессиональный инструментом он стал. Алан, махӕн нӕ равдыстон музыкалон, ӕмӕ та ныртӕккӕ нӕ ныхас чысыл фӕуромӕм, ӕмӕ мӕнӕ загътам уырыссаг цӕгъдтыты дӕр цӕгъды, зӕгъгӕ, ӕмӕ ма нын иу ахӕм цагъд балӕвар кӕн дӕ хорзӕхӕй. Табуафси. Пьер Андреевы оркестр фӕсарӕнты-иу гастролты куы ацыдысты, уӕд хеуыйас-иу адӕмы зӕрдӕтӕ балхӕдтой ӕмӕ, зӕгъӕм, дӕлӕ араббаг шейх, уый дӕр, дам, ахӕм оркестр сарӕзта. Уый нӕ фехъуыстон. О, йӕ галуаны, стӕй Японы, Японийы дӕр сарӕзтой ахӕм оркестр. Ныртӕккӕ дӕр ӕй фенӕн ис оркестр именно мӕнӕ балалайкӕтимӕ. Гьер цӕмӕй афтӕ бауарзын кӕнай, Уыцы инструментмӕ иннӕ адӕмтӕ дӕр сӕхимӕ райсой, уый тыххӕй цас уарзондзинӕдтӕм хъуамӕ дӕ уды мидӕг ме дӕ удӕй хъуамӕ рахӕссай балалайкӕйы уылты адӕммӕ. Уый у стыр лӕвар, Хуыцауы лӕвар. Ӕмӕ ӕз дӕр Хер Йосы музыканты кой цӕмӕн скодтон? Ӕз дын мӕнӕ дӕ куыстмӕ кӕсын фӕрсӕй, мӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ ды дӕр фӕлварыс дӕ бон цас у, Ты бӕрц парахат кӕныс ды дӕр кӕцы инструмент, стӕй мӕнӕ кавказаг цӕгъдтытӕ ма йыл кӕй ис, афтӕ хорз цӕгъдӕн, нӕ? Чойдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ Уӕрӕсейы бынтон афтӕ хорз нӕ зонынц, ӕмӕ кавказаг цӕгъдтытӕ, ирон цӕгъдтытӕ дӕр балалайкӕйыл тынг дзӕбӕх кӕнын, нӕ? Нӕ зонынц, уый тыххӕй ма мӕ куы фенынц Ютубы мӕ канал, уӕд ныффыссынц. Ома, дам, нӕ дам зыдтам уырыссаг балалайкӕ, ну, уырыссаг инструменттӕ, дам, мӕнӕ ахӕм цӕгъдтӕ кӕнӕн ис. Кавказ, дам, нӕ зыдтам, зӕгъгӕ. Стӕй иуӕйтӕ бафӕрсынц. Цӕмӕ дам цӕгъдут балалайкӕйыл, ома ӕндӕр цӕгъдтытӕ. Уырыссӕгтӕ нӕ, фӕлӕ мӕнӕ кавказский. Мӕ сон афтӕ мӕ зӕнот гитарӕйыл сымах уырыссаг цӕгъдтӕ цӕмӕ кӕнут, уӕд аккордеоныл цӕмӕ кӕнут уырыссаг цӕгъдтӕ, уӕд пианилыл дӕр ма цӕгъдут уырыссаг цӕгъдтӕ. Мӕ зӕн инструментмӕ гӕсгӕ нӕу цагъд. Кӕд ыл фидауы. Фидауы, тынг дзӕбӕх фидауы, нӕ? Уӕд ыл цӕуынӕй Уӕлдайдӕр мӕнӕ фӕндыримӕ куыд хорз сбадынц кӕрӕдзийыл, нӕ? Фӕндыримӕ дӕр. Балалайкӕ ӕмӕ фӕндыр. Фӕндыримӕ дӕр, стӕй гитарӕимӕ дӕр, фортепианоимӕ дӕр, алцӕимӕ дӕр бады. Мӕнӕ нӕм абон ӕрбацыд дӕсны фӕндырдзӕгъдӕг Есенаты Артур, ӕмӕ Артур дӕр загъта, Аланимӕ мӕнӕн ныртӕккӕ мӕнӕ афтӕ иумӕ куы абадӕм фондз минуты, уӕд ацӕгъддзыстӕм исты рӕсугъд цагъд иумӕ, зӕгъгӕ. Емӕ уа, уӕдӕ бафӕлварут хорзӕхӕй. Нӕ уасайдта. Кӕсгӕ ма йӕ кӕм Емӕ дӕ хорзӕхӕй. Табуафси. Ирон аивад рагӕй чи зоны, нӕ мах хъуыстгонд ном зыдтам елхотаг музыкант Шалбиты Хъазбеджы ном. Хъыгагӕн нал и. Фӕлӕ ды дӕр йемӕ акуыстай, нӕ? Акуыстон, ахуыр код, уыимӕ ахуыр кодта. Гыццыл цыбыр рӕстӕг училище мын уый амыдта. Йӕхӕдӕг тынг дӕсны цагъта Хъазбег дӕ. О, мӕнӕ йӕ райдайӕнты суадон чи уыдис, уӕд хайчсаг айхъуысти Ирыстоны. Ӕнӕуи мӕнӕ телевизионы ӕвдыстой, мӕнӕ Агънаты Земӕимӕ дӕр-иу равдыстой Мыстулаты Ирӕй. Гъеуӕд ахуыр кодтай училищейы балалайкӕйы цӕгъдынмӕ? Мӕ дын цы аргъ скодта, уый та дӕ цӕгъдын. Йӕ райдайӕнӕй уӕддӕр радзурон. Елхоты куы ахуыр кодтон СПТУ-йы 14, уӕд уӕд цагътон балалайкӕйы скъолайы бацыдтӕн училищемӕ ӕмӕ ӕмӕ дон культурӕмӕ цыдтӕн мӕнӕ Сӕлбиты Барисмӕ кружокмӕ. Ӕмӕ мӕн Хӕбӕлаты Эдик, зӕгъгӕ, доли цӕгъды, уый дын мын афтӕ дзӕбӕх баллайкӕ, дам, дӕ хъӕуы мӕнӕ зӕгъгӕ, профессионалон, мӕ зӕн хъӕуы. Емӕ, дам, мӕнӕ Сӕлбиты Казбек, дам, зоныс? Мӕнӕ, дам, мӕ зӕн куы нӕ зонын, мӕ зӕн телевизорӕй арӕх фенын, уӕдӕ бадис кодтон, мӕ зӕн зонын. Емӕ, дам, гъомӕ ис, мӕ, дам, ӕй уӕй кӕны, мӕ, дам, дӕ кӕд фӕндодта. Мӕ зӕн цом. Емӕ йӕм бацыдыстӕм. Мамӕ йӕм бацыдыстӕм. Ӕмӕ ӕрбадымӕ кодта, аныхӕстӕ кодта ӕмӕ, дам, Цӕгъдыстам балайкӕ мӕ зӕн цӕгъдын, ацагътам ма, ацагътон. Мӕ бакаст мӕ дын афтӕ. Ацы балайкӕ, дам, дӕу цӕмӕ хъӕуы? Ома, мӕнӕ ахӕм профессионалон. Можем, мӕ зӕрдӕмӕ зӕн состӕй зӕн дарддӕр ома. Мадам дарддӕр, дам, кӕдӕм? Можем, мӕнӕ зӕн мӕхӕдӕг, мадам нӕ. Кӕд дам дӕ хъӕуы ацы балалайкӕ, вот дам училищемӕ бацу, дам училищейы ахуыргӕнӕгӕй кусын. Мадам ӕмӕ ӕрбацу, мадам, дӕ ахуыр кӕндзӕнӕн, мадам дын афтӕмӕй рауӕй кӕндзӕнӕн, зӕгъгӕ, кӕннод дам нӕ. Мӕ мӕхинымӕ зӕн не сайон. Зӕгъдзӕнӕн, хӕнын ӕй бацӕудзӕнӕн дӕм ахуыр кӕнын, мах дӕ зӕн нӕ бацӕудзӕнӕн. Балхӕдтам ӕй. Вот 250 рублей кодта. Мӕ лӕппутӕ куы бастой 250 рублей 88 азы, 1988 год. Мӕ лӕппутӕ афтӕ, я дам да сей балайкаимӕ уыдис, уым дам, дам ресторан абадтаиккам. Афтӕмӕй бахаудтӕн училищемӕ Казбегмӕ. Училищемӕ ахуыр кодта, амыдта. Фӕлӕ дзы нӕ бафсӕстӕн нӕ Казбегӕй. Уый тыххӕй ма ӕфсадмӕ мӕ кодтой, мӕ райстон академический отпуск, ӕфсадмӕ ацыдтӕн, ӕфсадӕй куы рцыдтӕн, уӕд фӕстӕмӕ училищемӕ бацыдтӕн. Ӕмӕ, дам, Казбег нал уыди, стӕй дзы ахуыргӕнӕг дӕр нӕ уыдис, именно по классу балалайки. Ну вот заочное отделениемӕ рацыдтӕн. Уый та Лариса Касполатовнайы руаджы. Мӕ документтӕ зын райсон мӕ нӕ нӕма уагъта. Ӕз, дам, аз фӕцыдтӕн мӕ гӕххӕтт исынмӕ мӕ нӕ уагъта. Азӕй фылдӕр. Мӕ хойы раджы фӕдӕн мӕнӕ училище. Алан, гъер дӕ нӕ фӕндид ахӕм концерт саразын искуы ӕмӕ мӕнӕ нӕ профессионалон артисттимӕ программӕ скӕнын? Ирон цӕгъдтытӕ тынг бирӕ сты, ирон зарджытӕ. Ӕмӕ ахӕм программӕ саразын ӕмӕ дзы кӕм зарӕг, кӕм цагъд, кӕм та афтӕ ансамблӕй ацагътат, ахӕм концерт саразын дӕ нӕ фӕнды? Цӕуылнӕ мӕ фӕнды, цӕуылнӕ. Бӕгуыдӕр мӕ фӕнды. Куы бацагуриккой, стӕй сын рӕстӕг куы уаид, мӕнӕ сӕм, зӕгъгӕ, бацыд ӕмӕ сын загътон, скӕнӕм мӕнӕ афтӕ концерт, мӕ сымахӕн дӕр уыдзӕнис. Мӕнӕн дӕр хорз зӕгъгӕ нӕ, фӕлӕ ма мах равдисӕм нӕхи, мӕнӕ сымах руаджы. Ералан ахӕм цагъд ис, ирон цагъд, ӕмӕ мӕ нӕ цӕгъддзынӕ, зӕгъгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм цагъд нӕй, нӕ? Нӕ, рӕстӕг хъӕудзӕнис абадынмӕ, цӕмӕй адӕймаг сахуыр кӕна ацархайын, ӕндӕр цӕуыннӕ. Алы цагъд дӕр ис акӕнӕн. Иу ахӕм цагъд дӕр нӕй, уӕдӕ сӕ куыд цӕгъдынц адӕм. Гыццыл рӕстӕг ӕмӕ ацӕгъдӕн ис. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ ахӕм концерт дын уыдзӕн. Мӕ уал фыццаг Елхотӕн, уымӕн ӕмӕ ӕз ӕй куыд бафиппайдтон, Елхот сты тынг музыкалон. Хистӕрӕй, кӕстӕрӕй, сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй бафиппайдтон ӕз. Дӕуӕн дӕ къухы бафтыд ахӕм коллективтӕ цалдӕр саразын, нӕ? Дыууӕ. Дыууӕ. Иу хистӕр кары сывӕллӕттӕ нӕ, иннӕтӕ та мӕнӕ хӕрзгыццылтӕ. О. Ӕмӕ уал уӕдӕ фыццӕгтӕй райдайӕм, нӕ? Фыццӕгтӕ разӕй ма уыдис ахӕм хистӕр къорд, фӕлӕ уыдон афтӕ нӕ райхъуыстысты. Бирӕ мын нӕ бафӕстиат сты. Чидӕр дзы скъола фӕци, чидӕр дзы мой скодта, бинонтӕ скодта, ӕмӕ афтӕмӕй, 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 афтӕмӕй гыццыл ацыдысты, ныххӕлиу сты, диссаджы Тынг рӕсугъд къамтӕ, мӕнӕ сӕм кӕсын, ӕмӕ тынг аив къорд уыдыстут. Аив къорд, стӕй сӕ дӕсныдзинад равдисынмӕ баззадизӕг уый дӕр раст ныхас нӕу, фӕлӕ мӕнӕ раздысты цӕгъдынмӕ ӕмӕ мӕнӕ дзы ома кӕмдӕр фӕрӕдыдысты та мӕнӕ равдисӕнмӕ не сбӕззыдысты, нӕ уыдысты ахӕмтӕ. Алы ран дӕр мӕнӕ зӕрдиагӕй сӕ мӕ бон уыдис акӕнынмӕ равдисынмӕ. Училище искусств уыдысты Елхоты отчетный концертимӕ. Ӕмӕ дам мӕнӕн иу коллектив раттут, Ӕмӕ дам уыдон дӕр ома махимӕ сӕхи равдисой, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕнӕ мӕ къорд равзӕрстой. Ӕмӕ куы ацагътой, уӕд мӕм ахуыргӕнджытӕ ӕрбадысты ӕмӕ дын афтӕ. Ирон театры, дам, уыдзӕнис отчетный концерт. Иу ӕртӕ мӕйы, дам, куы рацуат, дам, в общем, через 2 месяца будет. Ӕмӕ, дам, хонӕм, зӕгъгӕ. Мемӕ ссыдыстӕм ирон театры семӕ выступить кодтам, в двух отделениях выступали. Ацагътам ирӕттӕ, сюда ацагътам уырыссӕгтӕ. Ӕмӕ Ходов Олег чи у, уый ма арӕх фӕдзурӕм телефонӕй. Ис исты куы нӕ фембарон, да Олегмӕ бадзурын, зӕгъгӕ, Олег зӕнӕй зӕгъ раст куыд уа кӕнгӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕм райсомӕй дзуры дыккаг бон, аст сахатыл, мӕ дын афтӕ. Мыр, дам, ирон цагъд акодтат, мӕ, дам, ууыл нӕ бадис кодтон. Фӕлӕ, дам, мӕнӕ уырыссӕгтӕ куыд ацагътат, ууыл, дам, тынг бадис кодтон, мӕ, дам, дын стыр бузныг, мӕ, дам, сӕ къухӕвӕрд, сӕ рацыд. Куыдта ма цард. Уымӕн мын ахӕм зӕрдиаг ныхӕстӕ фӕкодта, ӕмӕ мӕ зӕрдӕ суынгӕг и. Мӕ дын ӕз дӕр хиуӕй бафиппайдтон, Алан, ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕм тынг хъусынц. Стӕй мӕнӕ сценӕйыл уыцы дисциплинӕ фӕзӕгъынц, нӕ уыцы ныхас ис. Уый, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ милицӕйы кӕй куыстай, уый дӕр, уый дӕр дын баххуыс, нӕ? О, баххуыс, зӕгъгӕ, мӕ удыхъӕды дӕр ис. Мӕнӕ афтӕ иу адӕймаг цыма рацӕуы, нӕ афтӕ вӕййынц, уый диссаг у, диссаг. Эросы рацыдыл дӕр архайгӕ фӕкӕнӕм. Культура поведения на сцене, цӕмӕй зоны, куыд рацӕуын хъӕуы, куыд ӕрбадын хъӕуы, куыд сыстын хъӕуы, паклон куыд скӕнын хъӕуы, куыд ацӕуын хъӕуы. Уыцы къордтӕн хуындысты Сияние, хистӕртӕ. Сияние. Сияние ныртӕккӕ хъыгагӕн ахӕм къорд нал и, фӕлӕ Елхоты, нӕ фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейыл дӕр ныртӕккӕ кӕй ном апырх, уыдон та сты сывӕллӕтты коллектив «Струнки», зӕгъгӕ. Ӕмӕ ныртӕккӕ сӕрмагонд ныхас уыдзӕн уыцы коллективы тыххӕй. Байхъусӕм уал, иу цагъд уал нын акӕнын, стӕй фӕстӕ та нӕ ныхас дарддӕр кӕндзыстӕм. Табуафси. Уӕдӕ цас рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ ӕвзӕрын кӕны музыкӕ сывӕллоны ӕвзонг зӕрдӕйы. Не сфӕлдыстадон къорд ӕрӕджы уыдыстӕм Елхоты ӕмӕ уым ансамбль «Стрункӕты» архайджыты куы федтам, куыд зӕрдиагӕй уайынц сӕ репетицимӕ, уӕд сӕм нӕ зӕрдӕтӕ барухс сты. Ацы къорды бирӕ нӕ дӕн, фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы цӕгъдын ӕмӕ ахуыр кӕнын. Алы бон дӕр мӕ уроктӕ куыддӕр скӕнын, афтӕ мӕ балалайкӕ раскъӕфын ӕмӕ ацӕуын репетицимӕ. мӕ кӕстӕр хо Виктория дӕр райдыдта цӕуын, мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тынг цӕуы йӕ зӕрдӕмӕ. Мой папа руководит коллективом «Струнки», и я очень горжусь их успехами. Всех участников «Струнков» я знаю, вместе ходим в одну школу, общаемся иногда. Мӕнӕ та абон репетици ис, ӕмӕ мах дӕр ныййарджытӕ ӕрбамбырд вӕййӕм, бакӕсӕм сӕм, байхъусӕм сӕм. Цыфӕнды хъуыддаг дӕр ныууадздзысты, фӕлӕ уыдон сахуыргӕнӕгы зӕрдӕхудты ницы хуызы бацӕудзысты. Ныууадзой мӕ ӕндӕр хабарыл арӕзтой, сӕ урок ныууадзой мӕ, уый гӕнӕн нӕй. Тӕккӕ рӕстӕг сывӕллон цӕмӕй афтӕ аивад бауарза, мӕхи сывӕллонӕй зон, уый цы бон бацыдис ацы къордмӕ. Иу бон дӕр рынчын уа, ма уа, искуыдӕм нӕ цӕуын хъӕуа, нӕ фӕцух кӕндзӕн, нӕ уазӕгуаты дӕр нын акомдзӕни, куы йӕ зона, фӕцух кӕнын хъӕудзӕни. Ацӕут, уӕхӕдӕг сбӕллай кӕнӕ сын. Мӕ сывӕллон ацы къордмӕ куы бацыди, уӕд ӕй уынын ӕмӕ хуыздӕрырдӕм аивта. Тынг зӕрдиагӕй цӕуы. Балалайкӕ нын у фыццаг бынаты. Мой сын непоседлив, вот как родительница говорила, в какие только кружки его не водила, и на тэквондо ходил он, и на танцы, и на самбо. А вот как он начал ходить на балалайку, у него сразу поведение изменилось. Он стал очень-очень степенный, степенный. И вот и музыку начал слушать больше осетинскую. Здравствуйте! Здравствуйте! Вы готовы? Да! Здравствуйте! Настроение есть? То, что я вам дома сказал, выучить, вы выучите? Да, конечно. Помимо образовательного процесса, конечно, немаловажную роль играет и воспитательная часть. У нас в школе созданы все условия для организации внеурочной деятельности. В школе у нас работает школьный спортивный клуб, секция теннис, волейбол, баскетбол. У нас очень замечательный хоровой коллектив руководит Касаева Фатима Андреевна. Также в школе работает, функционирует школьный театр «Овация», руководит театром Танделова Китинова Атаровна, учитель родного языка. У нас работает кружок «Умелые ручки» для детей начальной школы. У нас работает шахматный кружок. Дети тоже становятся победителями соревнований и призерами. И, конечно, хочется рассказать про наш коллектив балалайшников «Струнки». Столкнулись они с такой проблемой, что им негде было заниматься. И мы предложили ему проводить занятия на базе нашей школы. И вот с сентября месяца дети занимаются уже в нашей школе, даже в выходные дни. То есть все свободное время, когда у нас зал свободен, балалайшники занимают его. И, естественно, результатом такой работы становятся их успешные выступления и победы на различных конкурсах. Дыууӕйы дӕр мын цӕуынц уыцы къордмӕ. Куы йӕ федтон, Алан куыд зӕрдиагӕй архайы семӕ, уӕд ахъуыды кодтон ӕмӕ загътон, ӕз дӕр ме ххуысы хай бахӕссон. Ӕмӕ сын бахуыдтон уӕд уыцы уӕлӕдарӕстӕ концертмӕ. Ер, куы сӕ фенын концерты фӕстӕ, уӕд мӕ зӕрдӕ райы. Рӕсугъдӕй аивӕй рацӕуынц, сӕ грамотӕтӕм сын куы фӕкӕсын, ӕмӕ мӕм дӕр сӕ къам лӕууы. Сӕ разамонӕг тынг ӕнувыд сыл у. Мӕ зӕрдӕ сын нӕ фехсайы, мӕхи хабӕртты мӕ куы вӕййы, уӕддӕр хӕдзарӕй сӕ аласы, хӕдзармӕ сӕ ӕрбаласы мӕ алы сывӕллоныл дӕр афтӕ ӕнувыд у. Зулмӕ дӕр нӕ бакӕсдзысты. Кӕрӕдзи тынг уарзынц, тынг ӕнувыд сты. Кӕрӕдзи уымӕн нӕ хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕрты хуызон сты. Сӕ уды сын бауагъта кӕрӕдзимӕ уарзондзинад дӕр ӕмӕ хъармдзинад дӕр. Нӕ бон цас у, нӕ бон хойас мах архайдзыстӕм, цӕмӕй уыцы къорд ма фехӕла. Алан, ӕртӕ ма мӕнӕ дӕ ансамблы архайджытимӕ дӕр аныхас кӕнӕм. Струмкӕтӕ, нӕ, афтӕ уӕ схонон. Мирдзыхты Амалия ӕмӕ Бесаты Сослан. Сослан, дӕуӕй уал райдайӕм, нӕ? Уымӕн ӕмӕ ды иннӕ архайджытимӕ куыд ахуыргӕнӕг дӕр кусыс, нӕ? Цал аз цӕуыс? Цыппар азы ныууагътон иуӕй, ме иу аз нал цыдтӕн мӕ та ногӕй мӕнӕ бацыдтӕн. Цӕмӕй-иу ӕй ныууагътай? Зын у, нӕ? Балалайкӕйы цӕгъдын. Барба мӕм фӕндыди цӕуын. Ерыс дӕр ӕвзӕрстон, нӕ мӕнӕн мӕ къухтӕ иу схаудысты, мӕнӕ хӕм ме нгуылдзтӕ. Мӕ иу ӕз дӕр ныууагътон. Фыццаг-иу мӕ рыстой. Фыццаг-иу рыстой. Фысты нӕу. Сахуыр-иу дын. Сахуыр уыдзысты, нӕ? Уӕдӕ та ӕз дӕр ногӕй райдайон. Сахуыр мӕ кӕндзынӕн, Сослан. Уӕдӕ. Нӕ? Сослан, ӕмӕ дӕхӕдӕг бирӕ цӕгъдтытӕ зоныс? Балалайкӕ? Эльбрус, красавец, лезгинка, Хъуыбады, Дора-Дора, Газданова Хонга, Круговой, Хъазты цагъд, Мӕнӕ Черкесский. Черкесский, Ногирский Хонга. Дзӕбӕх репертуар дын ис уже? Цы сусӕг кӕнон? Сослан, ӕмӕ мӕнӕ куыд базыдтам, афтӕмӕй ныртӕккӕ дӕ кӕстӕр ӕфсымӕры дӕр ахуыр кӕныс, нӕ? Уый раст у? Мӕнуайы? Цал азы у цӕуыл та? Дыккаг къласмӕ цӕуы. Мӕнӕ ма Амалийы дӕр исты афӕрсӕм. Амалия, ды та кӕд бацыдтӕ ацы къордмӕ? Нӕ сыхаг Цомартаты Лидӕ цагъта балалайкӕйӕ. Мӕ хӕдзармӕ куы рбацыдтӕн, уӕд мӕ фыдӕн кой кодтон балалайкӕйы тыххӕн. Уӕд нӕм цыдис стройкӕ, ӕмӕ йӕ мӕ фыд ӕрдхорд фехъуыста ӕмӕ мын мӕ гуырӕн бонмӕ слӕвар кодта балалайкӕ. Ды дзы уӕд нӕма цагътай, нӕ? Нӕ, уый уыди Кокойты Роланд. Ӕмӕ ныр цас рӕстӕг цӕуыс ды та Аланмӕ? Фараст мӕй. Фараст мӕй, нӕ? Фараст мӕй мӕ гӕсгӕ тынг дзӕбӕх цӕгъды нӕ, Алан? Тынг нӕ, фӕлӕ иттӕг хорз. Ӕхсӕвӕй-бонӕй уыцы балалайкӕйыл архайы. Ӕмӕ дзы тынг, тынг хъал дӕн Амалийы. Уый Амалийы мад загъта, ӕмӕ дыууадӕсы онг изӕр... Часыл дӕр мӕ бон бафынӕй кӕнын нӕу. Аллах, Аллах, мӕ сыхӕгтӕ не рбалӕбурынц. Уый чи цӕгъды, афтӕ нафон, зӕгъгӕ. Амалия, дӕ гыццыл хо йӕ ном куыд у? Эстелла. Эстелла. Мӕ дӕр иу бон цыма мӕ дӕр фӕлвары. Нӕ? Эстеллайӕн ацӕгъдыс балалайкӕйӕ? О. Нӕ? Афтӕмӕй йӕ фӕфынӕй кӕныс? Куы йын ацӕгъдон, уӕд-иу ӕркафы. Ӕркафы, нӕ? Адон ӕнӕхъӕн бинонты ансамбль сты, нӕ? Чи зоны, чи зоны, мӕ Эстелла дӕр райдайдзӕн цӕгъддзӕн, мӕ та уӕд балалайкӕ ӕлхӕнын хъӕудзӕн. Папӕйӕн зӕгъ, балалайкӕ ӕлхӕна. Бирӕ рӕтты уыдыстут, нӕ? Ну, Куыдӕй бамбӕрстон? Горӕты дӕр уыдыстӕм конкурс, Мӕскуыйы дӕр уыдыстӕм. Мӕнӕ ды Беслӕны дворец культурӕйы уым дӕр арӕх фӕцӕудзӕн. Ӕмӕ гъер мӕнӕ йом фыццаг бынӕттӕ бацахстат, нӕ? Мӕнӕ нӕхи республикӕйы ӕмӕ уый фӕстӕ та мӕнӕ ацыдыстут мӕнӕ ацы конкурс. Алан, ды мӕнӕ бӕлвырддӕр радзур Кремлевские звезды, нӕ? Кӕм архайдтат? Уый у ӕппӕтдунейон конкурс. О. Мӕ дзы ӕндӕр бӕстӕтӕй дӕр уыди? Ӕндӕр бӕстӕтӕй дзы нӕ уыдис, фӕлӕ Уӕрӕсейы къуымтӕй. Аха. Уӕрӕсейы къуымтӕй. Фӕлӕ уый размӕ уал рамбылдтам ам нӕхимӕ горӕты уыдысты ацы конкурсы архайджытӕ. Мӕ ам куы рамбылдтам, уӕд нӕ ахуыдтой Мӕскуымӕ. Ӕрӕджы сымах уыдыстут балцы нӕ Мӕскуыйы. Ӕмӕ ныртӕккӕ сӕрмагондӕй уыцы балцы тыххӕй аныхас кӕнӕм, нӕ? Сослан, дӕуӕй та райдайӕм. Нӕ зӕрдӕмӕ уым тынг фӕцыди. Уый фӕстӕ иннӕ бон выступить кодтам ӕмӕ ацыдыстӕм Кремльмӕ. Уым федтам Красный площадь мӕ фӕстӕмӕ рацыдыстӕм хӕдзармӕ. Амалия, бирӕ адӕм ӕм ӕрбацыди уыцы концертмӕ? Бирӕ адӕм дзы уыдис. Мӕ фыдыхо дӕр ма ӕрбацыдис. Мӕ фыды дыууӕ хо. Амалия, ма цавӕр цагъд акодтат уӕд уыцы концерты? Газдановы хонгӕмӕ лезгинка. Куы фестӕм цагъд, уӕд нын ахӕм ӕмдзӕгъд кодтой, ӕмӕ махӕн дӕр ӕхсызгон уыдис. Тынг хорз. Мы всегда очень следим за тем, как они выступают, поддерживаем, звоним. Были всегда на свет. Когда они ездили в Москву, мы прям тут все село у нас гудело, когда узнали, что они победили здесь, и все стали звонить, знакомые, родственники, стали поздравлять. Все были очень рады. Ну и мы в том числе, конечно же. И уже когда приезжает, он говорит, ну что, куда, куда поставить кубок? Я говорю, ну куда? Обычно мы складываем сюда, на фортепиано. Ну, клади уже на их место, там складируем здесь на пианино все эти кубки. Хочется выразить огромную благодарность родителям, которые всячески поддерживают Алана Феликсовича, помогают ему во всем. Дети, когда выезжали в Москву, несколько родителей выехало вместе с ним. Так что огромное им спасибо за это. Хи бинойнагы хуызӕн сӕм йӕ хъус фӕдары. Мӕскуымӕ цыдыстӕм, мӕ поезды цас фӕцыдыстӕм, уыйас иу цъынд дӕр йӕ цӕстӕ не ркодта, дыууӕрдӕм кодта, фена сӕ. Нӕхӕдӕг дӕр уым уыдыстӕм, мӕ ма мах дӕр хъахъхъӕдтам ӕмӕ нӕ сывӕллӕтты дӕр. Ныр ахӕм адӕймагӕн аккаг ныхӕстӕ цӕгӕйдӕр мӕ бон ссарын дӕр нӕу, мӕ зӕгъын дӕр нӕу. Мах ӕххуыс цас хъӕуа костюмтӕй дӕр, уыйас ӕм мах фӕкӕсдзыстӕм Аламмӕ. Мӕскуымӕ куы ацыдысты, уӕд сӕ тынг дзӕбӕх барӕвдыдтой диаспорӕйы къорд. Уӕдӕ мӕнӕн ме мкъласаг Дзгойты Тамерлан, зӕгъгӕ, йӕ куы фехъуыста, уӕд фыццаг бон дӕр сӕм бахӕццӕ и, ВДНХ-мӕ сӕ аласта. Кӕцы сывӕллӕтты чи барӕвдыдта, уыдонӕн ӕз стыр бузныг зӕгъын. Мӕскуыйы куы уыдысты ӕмӕ куы рбацыди, уӕд ӕнӕхъӕн сыхӕн нӕ, хӕдзары нӕ, фӕлӕ ма сыхы мидӕг дӕр кодта ӕрмӕстдӕр уый кой. Куыд дзӕбӕх дзы уыди, куыд рамбылдтой, йӕ цинӕн кӕрон нӕ уыди ӕмӕ йӕхи цӕттӕ кӕны дарддӕр концертытӕм, конкурстӕм. Фергӕнӕн ис ӕмӕ абон махӕн дӕр Хёсы цагъд акӕнат нӕ студийы. Ис. Темӕ дӕ табуафси хонӕм сценӕмӕ. Нӕ ныхас дарддӕр кӕнӕм. Хер Мӕскуыйы балцы сымах архайдтат ахӕм дзӕбӕх конкурсы. Стӕй ма уын мӕнӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй дзӕбӕх программӕ скодтой нӕ, Алан? Ӕмӕ махӕй ӕмбарӕм, ахӕм хъуыддӕгтӕ ӕнцонгӕнӕн не сты. Нӕ ныртӕккӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй рӕвдз куы нӕ уай, уӕд сымахӕн та фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты бирӕ хорз адӕм ӕмӕ абон ын ис ахӕм фадат сӕ кой ракӕнын ӕмӕ сын бузныг зӕгъын. Хорзӕхӕй. Бузныг. Фыццагдӕр мӕ зӕрдӕйы зӕгъын, мӕнӕ районы хицауадӕн, мӕнӕ Хъуысаты Барисӕн, Батиат Казбегӕн, Эльбрусӕн Гуытъиаты, Дзыгойты Аллайӕн. Уыдон бацархайдтой. Стӕй мӕнӕ бинонтӕй мӕнӕ ацы хъуыддаг цӕмӕй дзӕбӕх рауайа ма цӕм уыди Ардасенты Ӕхсар. Хой скодта ацы цыд йӕ куыст. Мӕ никӕй ныууагъта цух. Алкӕмӕ дӕр бацыдис. Ӕмӕ йӕ уӕлхъус ӕрлӕууыдысты, ӕрбалӕууыдысты хосы адӕм ӕнӕ кӕй ранымадтон, уыдон йӕ уӕлхъус ӕрбалӕууыдысты ӕмӕ нӕ фӕкасты. Бирӕ нӕмттӕ дзы, фӕлӕ сӕ иуылдӕр нӕ зон. О, Ӕхсар сӕм, Ӕхсар архайдта семӕ, мӕ сӕ уый хуыздӕр зоны. Фӕлӕ чидӕриддӕр фӕкасти, уыдоны О, стӕй йӕ зонын ӕмӕ Мӕскуыйы дӕр уӕ фарсмӕ ӕрбалӕудысты диаспорӕйы. Мӕскуыйы фыццагдӕр Дзгойты Тамерлан йӕ бинойнагимӕ. Уымӕн мӕнӕ афтӕ сыстын, мӕнӕ афтӕ, мӕнӕ стыр бузныг, Тамерлан Петрович, афтӕ ныззӕлы, стӕй Эльмӕйӕн дӕр стыр бузныг. Еромӕй фӕстӕмӕ Люда Хетагурова, министр ЖКХ Майрам. Майрам, уый нӕм фӕка телефон ӕрбадзырдта, мадам, цӕмӕй фӕкӕсӕм, зӕгъгӕ, мӕ зӕгъын, чи дӕ? Мадам, ердам, чи дӕм, дӕлӕмӕ дӕр, уӕлӕмӕ дӕр, дам, министр ЖКХ, мадам, цӕмӕй фӕкӕсӕм, зӕгъгӕ, мӕ дӕр ӕхцайӕ фӕкасти. Дзгойты Ян, уый мӕнӕ Мӕскуыйы чи уыдысты, уыдон. Костя, Мӕхъиты, уый та мӕнӕ Ӕхсарӕн йӕ хӕстӕг, уый дӕр нӕм ӕрбацыди, нӕ хъус ӕрбалӕууыди. Ӕфсинӕмӕ дӕр бадыстӕм, уым дӕр зындзинӕдтӕ мидӕг бахаудыстӕм, мӕнӕ уыдон дӕр уым фӕкастысты. Бафарстой нӕ, цӕмӕй фӕкӕсӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ зӕгъын, афтӕ, зӕгъын, нӕ хабар рауади, мӕ дам, фӕкӕсдыстӕм, ацы мӕ дам, тыхсы. Уыдон дӕр бузныг. Казбек Таутиаты, уымӕн фыццагдӕр. Бирӕ сты уӕдӕ. Сослан, Амалия, радзурут ма Мӕскуыйы фылдӕр уӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцыдис, а, Сослан? Видинхой. Макерон буттон гран-при. Конкурсы архайд, не? Амалия донта? Андруденха. Концерт уыди День космонавтики. Мӕ дзы чи архайдта уыцы концерттӕ? Ме мах афтӕ бирӕ нӕ бакастӕн, уарын ӕрцахстам ӕмӕ фӕстӕмӕ рацыдыстӕм. Рацыдыстут, нӕ? Алан, гъерӕй ӕз базыдтон бӕлвырд ӕмӕ сывӕллӕттӕн дӕр ӕхсызгон у архайын хӕс къорды ӕмӕ сӕхиуыл кусынц тынг. Уӕ репертуары ис ныртӕккӕ зонын кавказаг цӕгъдтытӕ, ирон цӕгъдтытӕ. Ныртӕккӕ та уӕ зӕрды ис уырыссаг цӕгъдтытӕ дӕр фӕфылдӕр кӕнын, нӕ? Уырыссаг цӕгъдтытӕ адӕмагӕй хъуамӕ цӕгъдӕм. Стӕй мӕнӕ Сослан дӕр сӕ цагъта, куы нӕ ныууагътаид иу афоныл ма куы нӕ фӕкъуылымпы уыдаид, уӕд сӕ цагъта. Йӕ цы гыццыл айрох кодта. Ӕмӕ та мӕнӕ рӕстӕг куы фӕзына, та бацархайын хъӕуы, цӕмӕй сӕ иуылдӕр цӕгъдой уырыссаг цӕгъдтытӕ. Евгений Петрович Воложанин уыцы адӕймаг тыххӕй дзурӕн ис ардыгӕй райсоммӕ дӕр. Ахӕм зӕрдӕисгӕ адӕймаг у. Уымӕй размӕ уырыссаг театры уыдыстӕм, уымӕй размӕ фарон, уый ныр хистӕр къордимӕ. Ӕмӕ йын бакой кодтон, зӕгъын, я говорю, Евгений Петрович, я говорю, Женя, я говорю, вот бацархай ма, зӕгъын, иумӕ исты скӕнӕм, ӕмӕ та йӕ хорз сударушки. Замбарайы зӕронд сты, хӕдзӕбӕх зарын цымӕ. Мадам, скӕнӕм, скӕнӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ Уый фӕстӕ фембӕлдыстӕм Дом Офицеровы. Ӕмӕ зын Женя зын фембӕлдыстӕм, ӕмӕ зын цалынмӕ рӕстӕг уыд, ӕмӕ зын ацӕгъдӕм, ӕмӕ зын репетицийы хуызӕн скӕнӕм. Астӕу зын ӕрбацӕудзыстӕм, ӕмӕ зын бацархайдзыстӕм ӕмбырдӕй. Емӕ дам хорзӕг ӕмӕ гримеркӕмӕ бадыстӕм ӕмӕ цӕгъдӕм мӕн ӕмӕ къордимӕ, афтиддӕр Женя. Быдын уалынмӕ дуар байгом ӕмӕ дзы зӕронд ус ӕрбакасти. Йӕ Сударушкӕтӕ иу ӕрбакасти. Иу ӕрбакаст мӕ дын афтӕ, ам дам скусут. Мӕ зӕмӕ нӕ зын архайӕм. Ох, я там с вами хочу спеть. Ӕрбацыди мӕ жанр райдта. Йӕ фӕдыл иннӕ, иннӕ, иннӕ. Ӕмӕ нӕхъӕн къорд мидӕмӕ ӕрбадысты ӕмӕ жанр райдта. Уый ахӕм дзӕбӕх уыдис, ахӕм дзӕбӕх ӕмӕ ӕмӕ уже сценӕмӕ хуыдтой. Ӕмӕ дын ацы зӕронд ус афтӕ йӕ ном нал хъуыды кӕн. Ӕртӕккӕ дам мах дӕр сымахимӕ рацӕудзыстӕм. Мӕ Женя чи у, Евгений Петрович, ӕрбатыхсти мӕ дам, куыд дам цӕуд, цӕргӕ дӕр дам куы нӕ кодтам, ницы дам дзы рауайдзӕнис, о. Ӕмӕ йын ай ныфстӕ ӕвӕры, ӕмӕ дам, ма дам тыхс, иу дӕр дам хорз уыдзӕнис, не беспокойся, дам, зӕгъгӕ. Ӕмӕ нӕ куы рахуыдтой сценӕмӕ, Мах райдтам цӕгъдын, ӕмӕ дын уалынмӕ иуылдӕр къорд рацыдис Евгений Петрович, айдӕр семӕ ӕрлӕууыдысты нӕ фӕстӕ ӕмӕ афтӕ дзӕбӕх рауади, афтӕ дзӕбӕх. Мӕнӕ цыма иу цалдӕр мӕй архайдтам уыцы номерыл, афтӕ нӕ дзӕбӕх рауадис. Ӕмӕ ӕз дӕр хиуой тыххӕй зӕгъын, Алан, хъӕуы ахӕм номертӕ, ахӕм концертон программӕтӕ нӕ, цӕмӕй дзы куыд фылдӕр адӕм архайа, афтӕ хуыздӕр уыдзӕн. Афтӕ уӕд музыкӕ дӕр хъӕздыгдӕр кӕны, стӕй мӕнӕ сывӕллӕттӕ та куы уыной ахӕм номертӕ, уӕд уыдон дӕр разӕнгард кӕндзысты. Раст у, уӕд архайын хъӕуы. Нӕ бон цы у, уый кӕнӕм. Стӕй нын пълӕнттӕ дӕр ис, мӕнӕ гъеуымӕ афтӕ мӕнӕ Женяимӕ фыццагдӕр. Уый нын ӕскӕнгӕ нӕ уыцы хъуыддаг. Тагъд рӕстӕджы цӕттӕ кӕнут уӕхи ног балцмӕ, нӕ? Кӕдӕм цӕут? Мӕнӕ райсом Железноводскмӕ. Железноводскмӕ цӕут, нӕ? Уый фӕстӕ та Моем уым дӕр конкурс уыдзӕн, нӕ? О, международный конкурс. Сывӕллӕтты конкурс, нӕ? Сывӕллӕтты конкурс. Ага. Емӕ та нын мӕнӕ ахӕм исты лӕвар куыд сласат, та мах дӕр бахондзыстӕм. Бацархайын хъӕуы, Сослан? Ома бацархайдзыстӕм, нӕ? Цалынмӕ нӕ равдыст эфирмӕ цӕттӕ кодтам, уӕдмӕ ныл сӕмбӕлд ӕхсызгон хабар. Железноводскы ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс премия Art Level-ы Гран-при райста елхотаг ансамбль «Струнки». Имӕ уын бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы ноджы фылдӕр уӕлахизтӕ, стӕй музыкӕйыл куыд никуы сыстӕрзӕрдӕ уат, кӕй мӕ зӕрдӕ зӕгъы, уымӕн ӕмӕ музыкӕимӕ цӕрын ӕнцондӕр у. Бузныг, абон кӕй ӕрбацыдыстут. Алан, ӕз ӕй афтӕ бамбӕрстон, ӕмӕ адон сты ахӕм адӕм ӕмӕ фылдӕр цагъдӕй нӕ сӕхи раргом кӕндзысты ныхасӕй уӕздан, фӕлӕ цагъды та ӕртӕккӕ та сӕм ногӕй уӕдӕ байхъусӕм, нӕ? Да, вообще. Емӕ хорзӕхӕй хонӕм та сценӕмӕ. Нӕ равдысты архайджытӕ кӕддӕриддӕр вӕййынц курдиатджын адӕм, Реуазты Алан дӕр уыдонӕй у. Иу хатт дӕр ма йын бузныг зӕгъӕм, сывӕллӕтты кӕй ахуыр кӕны ӕмӕ сын мӕнӕ кӕй уарзын кӕны ирон аивад, уый тыххӕй ма йын иу хатт бузныг зӕгъӕм. Ууыл нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕмӕ та уын зӕгъӕм нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.